Bilten nouvel pour sa Dimans le 22 Septanm. Bonswar. Nou demar avek gran tit. Lazans Zesyon Salte, LWMA, i ekspekte en rediksyon dan salte ki pe ganny ranmase dan kanpanny netwayaz lemonn sa lannen, swivan en amelyorasyon dan son servis koleksyon. 67 etidyan ki'n konplet progranm vokasyonnel TVET avek sikse in resevwar zot sertifika. Sant lektir distrik Pointe Larue ki ti'n fermen depi 2017 in reouver apre travay renovasyon. E lo kote enternasyonal, Iran in endike ki i pa pou toler prezans solda Ameriken dan bann pei rezyon Golf. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lazans Zesyon Salte, LWMA, pe ekspekte en rediksyon dan lakantite salte pandan kanpanny netwayaz lemonn sa lannen, konpare avek lannen pase. Sa kanpanny ti konmanse Vandredi anba tenm "Nou kapab ganny laviktwar lo polisyon plastik". Menm si sa kanpanny in terminen ozordi, koleksyon salte pou kontinyen demen dan bann landrwa kot i ankor annan travay entansiv pou fer, sirtou dan nor avek sid Mahé. Dan nor Mahé, sirtou Bel Ombre, kot nou lekip ti pase, ti landrwa kot ti ankor annan en kantite salte ki dimoun ti met obor semen konman parti kanpanny anyel netwayaz lemonn. Sa en kanpanny ki ti konmanse depi Vandredi e terminen Dimans. Menm si i paret i annan en kantite salte ki dimoun in tire se zot, Lazans Zesyon Salte, LWMA, i ekspekte en rediksyon dan salte ki pe ganny ranmase dan kanpanny netwayaz lemonn sa lannen. Bann pickup i fer en bon travay, ase bon travay. Nou'n ganny en bon tonnaz salte ki'n ganny ranmase. Ziska konmela, lo kote Mahé, Praslin, La Digue, nou kapab dir ki lo kote Mahé, kantite kours ki nou'n fer, nou'n war en rediksyon apepre 29% konpare avek lannen pase, menm peryod lannen pase. E Praslin nou'n ganny en pli gran rediksyon, apepre 38%, e ki endik nou ki i annan serten sanzman dan kantite salte ki pe arive pour zete lo landfill, posibleman akoz nouvo sistenm kontra ki kot bann gro salte pe ganny tire pli regilyerman dan lasemenn, sak semenn, dan kat fwa par mwan. E pour La Digue, nou pa ankor ganny bann statistik byen, alor nou pa kapab anons statistik pour La Digue, me selman nou ekspekte en sanzman en pe parey pour lezot landrwa. Menm si kanpanny netwayaz lemonn in terminen, travay pour kolekte salte bor semen pou kontinyen Lendi, kot ankor annan travay entansif ki reste. La, ozordi menm apremidi la, letan nou pe gete, nou'n preski kouver tou rezyon, ase oke, preski tou rezyon anba kontrol. Me selman, i annan rezyon nor, kot nou pe redeploy en pe bann resours pour nou anvoy lo kote nor, akoz nou konnen nor popilasyon i pli bokou, e nou pe ekspekte, tou fason, ki nou ti pou ganny bokou plis salte. Alor nou pe redeploy bann kamyon ki dan lezot rezyon ki pe fini konplet zot travay pour anvoy zot en pe nor. E apre, sid osi, nou'n ganny en pe retar lo kote sid, Takamaka, Baie Lazare, bann landrwa koumsa. Senpleman akoz nou bann pickup ki pe operate dan sa rezyon, i annan pli pti pickup. E enn bann rezon ki nou annan pli pti pickup, se akoz en pe kondisyon semen dan serten landrwa. Me nou pa ekspekte ki nou pou annan en gran backlog Lendi. Nou pou kontinyen Lendi pour nou fini tou bann landrwa ki pa'n fini, me selman nou pa ekspekte annan en gran problenm. Nou ekspekte ki Lendi, pli tar Lendi swar ouswa Mardi, nou pou'n fini met tou keksoz anba kontrol. Sa lannen, tenm pour sa kanpanny netwayaz lemonn i "Nou kapab ganny laviktwar lo polisyon plastik". Me sa i pa en keksoz ki ti tro aparan dan bann salte. Nou pe ganny bokou bann keksoz ki dimoun i servi kot lakour menm, bokou bann keksoz parey bann lekipman parey fridge, cooker, nou ganny petrol, nou pe ganny en bon pe bann matla, bann keksoz koumsa. Alor, i zis bann keksoz ki nou konnen asosye avek lakaz. E nou remarke ki dan bann landrwa kot popilasyon i pli gran, nou pe ganny plis sa bann lobze. Parey mon pe dir, dan nor, nou konnen annan bokou plis lakaz, bokou plis dimoun. E nou ekspekte ki nou pou ganny sa bann keksoz. Alor, konpozisyon salte i preski parey nou ti ekspekte li. Lannen pase, lakantite salte ki ti ganny ranmase ti en pti pe plis ki 1000 tonn, e ziska Dimans 4 er edmi apremidi, plis ki 700 tonn ti ganny rekorde. Lotorite kot LWMA i krwar ki ler zot fini ranmas tou salte demen obor semen, zot ekspekte ki i pou ariv anviron 800 tonn. 67 etidyan ki'n konplet progranm vokasyonnel TVET in ganny zot sertifika. Sa ti dernyen group etidyan anba sa progranm pour ganny sertifika, la ki sa progranm i ganny ranplase par en lot, TVET, Technical Vocational Education Training and Entrepreneurship, in ganny ranplase par General Secondary Education and Skills Development Pathway. Sa 67 etidyan ti resevwar zot sertifika dan en seremoni kot Auditorium SITE. Sa ti dernyen group etidyan anba progranm TVET, Technical Vocational Education Training and Entrepreneurship, ki ti ganny entrodwir an 2011. TVET in prezan ganny ranplase par en nouvo progranm pli striktire, General Secondary Education and Skills Development Pathway, pour bann etidyan S4 ek S5. Pour bann etidyan ki enterese pour zot al travay, bann etidyan ki enterese pour kontinyen zot letid o nivo aprantisaz dan bann sant profesyonnel, zot kapab, si ou le, rantre dan sa laliny. Me avan sa, si ou le, ti en pli pti group marmay, la nou annan pli bokou etidyan ki'n antre. Me la nou'n devlop zot curriculum osi, zot progranm dan diferan laliny, dan agriculture, dan construction, dan fisheries, dan engineering, dan textile, fashion and design, i pli striktire. E apre osi, nou pe travay lo en work-based agreement pour nou kapab sinyen ant paran, ant etidyan avek sa landrwa travay, konmsi pour fer li pli formel, pour fer li dan en fason pli serye. Menm si progranm in sanze, sa i ekspekte donn plis sipor bann ki'n zwenn sa progranm. Ti annan pri pour bann ki'n perform pli byen dan zot fason travay dan landrwa kot zot in ganny leksperyans travay. Mon dir mersi mon papa pour ed mwan, pour ariv kot mon ete ozordi. E mon ankouraz bann lezot zenn pour zot osi pa bezwen per pour met en pa devan pour poursuiv zot dream, konmsi zot konmsi rod led, pa bezwen reste zot tousel, depan zot lekor, konmsi demann zot paran pour led. Apre, konmsi fer sa ki ou war konmsi bon pour ou. Selman ekout ou paran ler i dir ou, ler keksoz i byen, ler keksoz pa mal. I bon keksoz pour zot apre ler zot gran. Akoz ti a kontan konmsi war bann zenn pe fer louvraz, pe ed Sesel. Apard sa 67 etidyan ki'n konplet sa progranm avek sikse, i osi annan bann ki pa'n reisi konplet sa progranm. I annan en pe petet peer pressure, i kapab son zanmi, dalon, i kapab paran, i kapab, si ou le, parfwa osi serten teachers osi. Nou pa pou dir non, kekfwa pa pe donn ase sa counselling. Petet osi sa etidyan i mazinen osi, i bezwen pa zis asiz dan laklas, i bezwen al travay, i bezwen leve bomaten. Si i pran, par egzanp, dan en domenn ki i bezwen dan weekend, si ou le, dan granmaten, apre ler travay, i bezwen war li pe al lo sa attachment, i war li pe bezwen travay. Petet osi parfwa pa ale avek nou bann etidyan sa, alor zot drop osi. Me i posib osi, kekfwa, konteni progranm osi pa pe tro meet zot ekspektasyon. Me tousala, nou ki nou pe dir, nou, sa drop out, nou bezwen fer en survey, en analysis pour nou konnen konmsi egzakteman ki bann rezon e pour nou kapab amelyor progranm, akoz nou ti a kontan ki tou nou bann etidyan i succeed lo sa progranm. Dan sa group etidyan, i annan ki deza dan lanplwa, mazorite zot i dan menm landrwa kot zot ti pe ale pour leksperyans travay. I osi annan bann ki pe kontinyen zot letid dan bann sant profesyonnel. E nou dir zot felisitasyon. Bann zabitan Pointe Larue i aprezan kapab agrandi zot konesans an servan bann liv e fasilite kot sant lektir dan zot distrik. Sa sant in rekonmans son servis depi yer bomaten, kot in akeyir bann etidyan e ansenyan lekol Pointe Larue. Sant lektir Pointe Larue, baze dan sant kominoter sa distrik, i ti fermen an Oktob 2017 akoz problenm mwazi ki ti pe afekte pa zis sa batiman, me osi bann dokiman dan sa landrwa. Apre 2 an netwayaz e travay renovasyon, sa sant in rekonmans akeyir dimoun. Sa sant i ekspekte ganny servi par bann zabitan, enkli etidyan lekol, ansenyan e paran. Zisteman, Wilness Franchette, en paran ki osi en ansyen ansenyan, e Miranda Medor, ki head teacher kot lekol Pointe Larue Primer, ti pas kot sa sant pour vwar en pe bann nouvo keksoz ki annan pour fer. Zot dir ki lontan ti'n ler pour reanmenn sa fasilite dan sa distrik. Ti mank en sant koumsa, mon parey letan mon zanfan i annan resers, pour vin akonpanny li, ed li pour fer son resers, e osi anmenmtan, parey dan wikenn, si par egzanp i ouver, ki kot lakour napa nanryen, mon krwar sa pou ed li bokou, Donk, mon a vin ek li, mon a vin ed li fer son leson. Mon krwar la in upgrade, mon krwar i pou pli enteresan pour bann, sirtou bann zanfan. E osi, konman bann paran osi, ou pa zanmen fini aprann. E ou kapab vini servi sa sant, sirtou la mon krwar i annan koneksyon internet, ou kapab fer bann resers osi. Sa sant, mon en kantite bann readers kot zanfan kapab servi. I annan bann encyclopedia, diksyonner, kot zot kapab fer bann resers zot menm. Kot lekol nou konnen i annan, me selman vi ki zot en pti pe an deor, i motiv zot en pti pe devlop en pe plis zot lentere pour zot lir. Se Diana Zelia ki pou responsab sa sant. I dir ki menm si sa sant ti'n fermen, zot ti ankor resevwar zanfan ki ti vin fer aktivite an deor sant. Lenportans pour sa reading center, i pou ede ki nou ganny zanfan ki pou vin fer bann resers, zot pou vin kapab borrow liv, e osi bann adilt osi, dan kominote e an deor kominote osi. Ler nou ti ouver, nou ti servi li vreman byen, kanmenm in fermen osi. Dan vakans, nou ti kontinyen avek nou aktivite normal kot nou ti pran zanfan, e nou ganny nou en bon pe turnout zanfan dan vakans. Nou ganny bann dimoun an zeneral i vin borrow liv, vin lir, me selman ler in fermen nou pa'n gannyen, me nou ganny bann zanfan. Tou keksoz dan sant, sa i bann liv e computer, i nef. Se Departman Kiltir ansanm avek ladministrasyon distrik Pointe Larue ki'n ede pour ranplas sa bann resours. Sant lektir Pointe Larue i ekspekte ouver Lendi ziska Vandredi depi 9 er bomaten ziska 5 er apremidi, sa i bann menm ler ki ti abitye ouver avan ti fermen. Dezyenm edisyon Festival Tourizm in lanse ofisyelman, sa ti pandan bal tourizm ki ti fer yer swar kot lotel Constance e Filia. Sa Tourism Ball ti loportinite pour bann diferan partner dan lendistri zwenn ansanm pour selebre bann lakonplisman dan sa domenn e osi lokazyon pour osi reflesir lo bann pa an avan pour kapab soutenir sa lendistri ki premye pilye nou lekonomi. Dan son ladres, Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, ti ankor enn fwa met lanfaz lo lenportans sa lendistri, an dizan ki sakenn i bezwen zwe son rol pour bers li. Anba lanmer avek en kouler coral e ble, ti tenm pour sa Tourism Ball yer swar. Apre en lannen travay, sa levennman ti loportinite dan en fason en pe pli detant pour bann partner dan sa lendistri zwenn ansanm pour selebre bann lakonplisman e anmenmtan vwar fason pour atak bann defi. Sa levennman ti osi lokazyon pour lans dezyenm edisyon Festival Tourizm ki pou selebre pandan en semenn. Letan i ti pe lans sa aktivite, Minis pour Tourizm, Msye Didier Doglé, ti dir ki prenan kont lenportans sa lendistri ki premye pilye lekonomi, i normal alors ki en semenn i ganny dedye pour sansibiliz dimoun lo sa lendistri. I ti fer remarke ki lendistri tourizm i kontribye 40% direkteman anver GDP pei e 60% endirekteman, ki i dir i al byen avek tenm pour sa festival pour sa lannen ki We Are Tourism, Our Pathway to Prosperity. I ti dir ki enportan alors ki sak dimoun i vwar son lenportans e rol ki bezwen zwe pour soutenir sa lendistri. Anmenmtan, nou pe travay ek bann lekol, nou'n apwent en kordinater e nou pe esey al dan bann lekol e anmenn sa lenformasyon avek sa nouvo zenerasyon ki pe monte pour zot pli mye konpran touris. E avan, parey ou konnen, ti deza annan Youth First e nou pe regard dan posibilite pour nou kapab trouv finansman pour nou rekomans en pe en inisyativ similer pour nou anmenn popilasyon pli pre avek, pour zot realize lenportans pour nou tret bann viziter byen, epi pour nou donn zot valer pour larzan. Minis Doglé ti osi koz lo nesesite pour annan plis prodiktivite e pour fer Sesel konman en destinasyon touristik vin pli konpetitiv. I dir ki bokou in reponn lapel gouvernman pour ki Seselwa i pran ownership sa lendistri, kot zot aprezan propriyeter zot bann prop letablisman oubyen biznes touristik. Menm sa, i dir i reste bokou pour fer pour edik serten group popilasyon lo lafason ki zot devret pe tret bann viziter. En touris i parey nou menm. Ou konnen, ler ou travel dan en lot pei, ou tant pour konpar pri sa bann keksoz avek konbyen ki ou peye kot ou, ouswa konbyen ki ou ti peye dan en lot pei ki similer avek Sesel. E sa bann dimoun pa bann enbesil. Alor, si ou pe overcharge li, otomatikman i pou konnen pour dir ou pe overcharge li. Apre nou dir pour dir touris i pli mye al laboutik, al soz, al aste sa. Be dimoun ler i war pour dir i pe ganny overcharge, i pou rod lot mwayen pour li kapab ganny akse ek bann prodwi a en pri bokou pli bon marse. Mon krwar i annan pour fer osi ek savwar viv. Akoz si ou, ler ou travel, ou al dan lezot pei, ou ekspekte ganny trete en serten fason, mon krwar i normal pour dir ou osi ou tret en viziter parey. Me selman mon krwar lo nou, lo kote minister, nou pou bezwen kontinyen travay avek dimoun pour fer zot konsyan ki nou annan bann lezot sekter parey lapes, i pa anywhere close zot kontribisyon avek touris. A son tour, ler i ti pran laparol, tyermenn lasosyasyon ki regroup bann letablisman e biznes dan domenn tourizm, Madanm Sybille Cardon, ti koz lo difikilte pour ganny travayer Seselwa pour travay dan sa lendistri e osi nesesite pour prezerv lanvironnman e osi annan en lendistri tourizm ki pran an kont devlopman dirab. I dir ki sa i en mesaz ki a tou pri gouvernman i bezwen mentenir. We need to keep broadcasting and promoting concept of sustainability. We need to communicate this message in our school and through our media. We need to reinforce it through our legislation and in our personal lifestyles. Finally, we need to continue to work together across the public and private sector in a manner which is fully and consistently aware of the huge importance of what we do. Pandan sa seremoni, ti osi annan en video ki pe montre dimoun ki'n envesti dan lendistri tourizm, bann ki'n konmans pti e apre in grandi, e lezot ki malgre bann defi i kontinyen persevere. Lasware ti termin avek dinen ek en bal ziska tar dan lannwit. E aktivite festival tourizm in kontinyen ozordi avek enn bann pli gran manifestasyon kiliner. Ti en loportinite pour dimoun kapab degiste diferan pla ki ganny servi dan bann gran lotel a en pri abordab. Aktivite Beau Vallon ti konmans depi bomaten avek en lakours bann waiter e waitress. Tou ti deroul Beau Vallon dan zanmirant lotel Savoy. Latas pour lakours bann waiter ek waitress ti pou anmenn plato avek en boutey e de ver plen pli vit ki zot kapab pour apepre 100 met. Bann partisipan ti pe reprezant diferan lotel. Premye pour lakours bann waitress ti Shirley Brutus, sorti lotel Kempinski. Lannen pase mon ti la, me malerezman mon pa ti gannyen, sa lannen la mon gannyen. I pa difisil, akoz si as long ki ou annan ou balans ou plato ou kapab fer. Me zis bann keksoz ki nou abitye fer dan restoran, zis bann nou abitye bizi dan restoran, nou mars en bon pe. Sanmenm sa, zis nou fer en pti preparasyon koumsa. Pour lakours bann waiter, se Abdi ki sorti lotel Coral Strand ki ti pran premye plas. I'm feeling just wonderful. Just my colleagues, everyone just proud with me that I'm very happy today. I'm here only 4 months. Yeah, I'm new one here. Bann diferan medya lokal ki ti prezan ti osi ganny sans partisipe, e la se SBC ki ti pran premye plas. Tou bann partisipan ti ganny prezante avek en sertifika. Deswit apre, lavant manze pour sa Food Fiesta ti konmanse. Sa aktivite in anmenn ansanm serten bann gran lotel kat ou senk zetwal ki normalman dimoun pa ganny sans frekante. La zot in fer bann menm kalite pla, lokal osi byen ki enternasyonal, ki normalman zot ofer dan zot restoran. Today have massaman curry and with jasmine rice, and they have chicken cashew nut with jasmine rice also. Isi la mon annan en pe barbecue chicken, mon pe fer avek en pe grilled fish lokal. Apre laba nou annan bann chicken wrap. Mannyer ou le, ou choice, ou fer ou choice laba, i annan bann chicken wrap, apre ou soulez avek legim. Ziska prezan, mon war keksoz pe deroul ase byen. Sa bann diferan pla ti an vant a en pri rezonnab, ki fer ki'n donn Seselwa en sans pour degiste sa bann kalite lakwizin. Bann manze ki ler ou overseas ou pe gannyen, me isi Sesel nou pa pe kapab aste, me ozordi nou pe ganny sa sans pour nou aste. Bon marse, ki goute, i bon. Tou deli la menm la, manze la menm la. Bon marse tou, en. La bann taco, apre mon taco, me mon konnen zafer Mexican food. Sa bann snack enkrwayab, en. So far, mon war pe al ok, nou pe aste manze la, mon war Carana Beach, mon ti anvi goute, so la nou ganny privilez pour goute de plas nou bezwen laba. Manze i ok, i bon menm, pour kalite, varyete i annan, i bon. Mon apresye bann manze parski mon manz en pe de tou kreol. E la ozordi, manze mari bon. Depi se maten mon konmans gout, gout en pe partou. Wi, vreman enteresan, i annan keksoz vreman, inisyativ ki lendistri touris in fer. E i pe montre nou kiltir kreol, i pe montre keksoz ki Sesel i annan pour ofer pour tourizm. In annan an tou 16 stall ki ti pe vann manze. Sekreter prensipal pour tourizm, Anne Lafortune, in dir ki zot satisfe avek nivo partisipasyon pour sa enn aktivite. In vreman eksitan. Nou'n ganny sa karantèn waiters ek waitresses ki'n pran par, e si bann manrmay kot SCA, e ou'n war, nou'n war de trwa hits, e ou war bann diferan lotel in siport zot bann partisipan, e in vreman eksitan, tou dimoun in pran par ladan, tou dimoun in join in, e it has been a big success, e nou vreman kontan ki i deroule. Sa lazournen ti termin avek animasyon, enkli en group Moutya ziska tar. Lakours bann waiter ek waitress e Food Fiesta i bann premye aktivite dan kad Festival Tourizm. Aktivite i ekspekte kontinyen ziska Vandredi. Lafen sa bilten, me avan terminen, nou repas lo gran tit. Lazans Zesyon Salte, LWMA, i ekspekte en rediksyon dan salte ki pe ganny ranmase dan kanpanny netwayaz lemonn sa lannen, swivan en amelyorasyon dan son servis koleksyon. 67 etidyan ki'n konplet progranm vokasyonnel TVET avek sikse in resevwar zot sertifika. Sant lektir distrik Pointe Larue ki ti'n fermen depi 2017 in reouver apre travay renovasyon. E Iran in endike ki pa pou toler prezans solda Ameriken dan bann pei rezyon Golf. Nouvel i aprezan terminen. Bonswar.